আসবে চাই আর কি। আমরা যা পারি দিয়ে দিব। চোখ খারাপ আর কি, মানে হ্যাঁ, অপারেশন করার লাগে বাইরে। Kebanga SB school ni hoite chino Twijlang Debbarmano, son of Samir Debbarmano chwng je mansak kisa chubalaikha, boni o mokol operation khai tongio, kisa phano chubui thung hwnwi chwng kisa misa chini staff rok rang thangwi oro chubai rok. Aswkno hambai. Ready, ready. Oro school ni guardian da. Guardian. Guardian hisabe ang kaisa school ni daityo tongo, president. Hingke Twijlang ni do bondo operation khaina nangnai, news o bo nukna. Boni bagwi nwng tamo hamnani ba mwtai rok thani tamo kisa kok kwcharna muchung kha. Bini bagwi to lukurok thani belai no nangkukmani bagwi kok kwcharna muchung lukurok thani. Chini dopha to belai no omo hai toroi poroi ni bisingtwi chwng kwrwng kwrwng jaga twi o chubalai bo tongo, bwskango lagolai tongo. Tamoni bagwi joto lukurokno nokni media thani tiknai kokno muchungo o suja jora jotono samo bacha hwnkhe belai no chini dophani bagwi sanai. Kok kwcharwi no nong. Nini mung? Bibol Debbarma. Bo kami? Prakash Kudar Para, ini Kaliabanga. Hambai do. Nwng tamo kok sanani muchung takhuk Saswlangni bagwi, bo to mokol nukya khoroksa, onek student kaham wngwi tongmani ta. Hwnkhe bo taisa porina muchungwi tongo tabuk nogo bathakjak bini mokol nukyani bagwi. Jotono, jotono, chini Tipra ha jatiya rok, bono jotono chuba paina wngthung. Bono hamnani bagwi jotono doctor rok naina bagwi. Chini borok rok jotono bono chuba wngthung ta. Khe nini bumung khe? Ani bumung Sandhya Rani. Bo kami kwlai bo? Borkosoda. Do hambai. Takhuk Saswlang to khoroksa bo to student onek kaham tongmani. Tabuk nogo bathakjak wngwi tongkha, bo kaham khe porinani muchungwi tongmani, porimaya wngwi tongkha. Bini sak naijaknani bagwi chwng tini o bahai khe rang rok khanglainani nangkha. Hwnkhe Tripura hasteo to bini mane samung khlai maya hinwi khwnao. Kubun hasteo twlangwi samung khaijaknai o mokol operation ta. Hwnkhe nwng bini bagwi tamo kok sana muchung? Ang jotono no hambai, chini media no bo. Kok khe bo hai se, chini borok to kwrwi borok mangno. Lekha pora porinani buchungwi bo, lekha pora rang puisa ni nango. Tei ani bisingo sak sori hamya, mokol hamya, hwnkhe to teibo dukhu jonok. Kwrwi borok ba, jotoni thani chubachu manwi no boni mokol operation khai kaham khe porinani manthung, abo chwng asirwad rwo, chwng belai bono tamo hinwi sanani dukhuni bisingtwi no hambai ma rwo bono. Boni mokol success wngwi phai tongo operation khai. Joto lukurok bo bono obo hai kheno chuba rwui boni mokol no hambai twi phainani wngthung lukurokni thani ang o kokno kwcharnai. Joto lukurok boni mokolni no naharwi joto chini tamo bukung bara tamo kungthai kolok haiya jotono hamya saksa hamya hwnkhe ba jotono chubachu rwthung hinwi aswk kok saui no ang oro wngthaka jotono. Tiprasani wngwi je bwrwi dophani wngwi nwng obo khe hamkrai samung tangmani bagwi nono belai belai kheno hambai. Mana sini naya? Oke, bini mokol hamyani bagwi jotono chubachu khlai rwkha hwnkhe le, ang bo kisa bol kisa hwnkhe le, bini mokol hamnani bagwi chwng jotono chubachu khlai nango, hamne rwkha bo chwng sara jibono bum thanai ble abo. Tai chwng oro, bo khamwi phaikhe, tai chwng oro Sibajola Zonal ni hoite office hoite chwng jotono chini je staff rok jotono chubachu kisa rwkha hwnkhe bo bo hamwi phaikhe. Tongmani ta, bini mokol kaisa confuse wngmani bagwi bono doctor o twlangna nang tongkha, rang puisa kwrwi wngmani bagwi kisa lukurokni sahajyo nangkha. Nangkukmani samung khlaiwi tongo. Chubachu sanairok phaikha Twijlang Debbarma, bini kami hwnkhe Mandai Haiplok Thang. A area rogo thangjak, saimano. Tamo khe ba ani service khe oroya, ang Bisramganj ni se. Tanai, tabuk lukurok chubachu khlaithung, je mansak joratwi, abono bini wngwi koimung narwk. Ration card rok akorok phaidi hinwi. Hating naisingmani paini khe bini. Naisingmani paini. Oboni detail tongo, jorani news o nang. Pura detail tongo. Twijlang chwrai. Chini bhobishyot, desh bhobishyot, bini bagwi norok joto chubabaina bagwi jotono koyo. Ang bo je mansak kisa misa ang bo chubakha, amani joto kaisa kaisa no chubakhai bindu bindu te sindhu hinwi wngo. Obo haino chwng kaisa kaisa chubalaiwi bini bagwi chwng jotono koyo, norok joto chubalai. Obo bo school, madam? Obo khai to Takarjala South HS School. Ani mung khai to school ni HM, Remoy Rokom Debbarma. Hambai, hambai. Hamwi phaithung, ashirbad. Tei ko.